Экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк ҫитес 2024-мӗш ҫул шӑпах ҫапла ятлӑ пулӗ. Кун пирки Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев тунтикун ятарлӑ хушу алӑ пусрӗ. Тавралӑха упрасси, ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курасси, ҫынсенче экологи культурине йӗркелесси ҫитес ҫулта тӗп вырӑнта пулӗ. Чӑваш Республикин экологипе ҫут ҫанталӑк ресурссен министерствин халӗ ҫитес ҫулӑн ӗҫ-пуҫне палӑртмалла, хатӗрленӳ комитетне йӗркелемелле. Ҫулталӑка тухӑҫлӑ ирттерме граждан обществин институчӗсене, пӗрлешӳсене тата ҫут ҫанталӑкшӑн пӑшӑрханакан ҫынсене явӑҫтармалла. Вара витӗмӗ те ытларах пулассине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Чӑваш Республикин экологипе ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен министрӗ Эмир Бедертдинов палӑртнӑ тӑрӑх, регионта татса памалли ыйту чылай. Сӑмахран, ҫӑлкуҫсемпе кӳлӗсем, юхан шывсем, промышленность тата ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен шар кураҫҫӗ. Вӗсене сыхлама, тасатакан сооруженисем ҫӗклемелле. Климат улшӑнни ҫут ҫанталӑк ҫинче вӑйлӑ палӑрать. Тӗслӗхрен, юмансен сывлӑхӗ хавшать, вӗсем хӑраҫҫӗ. Ҫитес ҫула экологи культурин тата ҫут ҫанталӑка перекетлессине халалланипе ҫак ыйтусемпе тӗплӗнрех ӗҫлӗҫ.